o'r ffigiad gan Mollie Kehoe yn hyfryd. A Kehoe yn tanio ac yn sgorio gol wych I Gaerdydd. Paul Williams, lle yn y cwrcos bifol I hyfryd yn dyblu mantais yr obuniad. Davies yn meddwl am yr ergyd. Yn ei gosod yn ôl i Brobbel. Brobbel, Brobbel yn ergydio i'r gornel ucha. Harry John. At Abbruzzese. Abbruzzese! O, taran o ergyd o bellter. O, dyna chi gol. Sean Bradley sydd wedi gosod y bel. A Bradley sy'n ei chymryd e! Ac yn cwblhau hat-trick. Efo Pontypridd wych. Y cyfforddiad lleia i lwybr Hartley. Hartley'n siapau ergydio! A mae yna gol wefreiddiol wedi dod ar seintiau'n gyfartal. Pass lack available gan Seren Watkins. O, mae'r golwg oedd hi ar ei llinell a Seren Watkins yn manteisio ac yn rhwydo. The bast ymlaen. Brobbel yn neud y rhediad. Mewn at Young, Young. Clark! Oh! Hyfryd gan Ben Clark. Dyma nhw eto, Green eto. Y target yn barod ac yn crymanu ddi'r gornel ucha am y Danielle Green di taro cracar. Trifet, ôl at Bennett. Bennett yn edrych yn benderfynol. Am lai, am ergyd! Wel, bobl bach, na chi gol gan y Barri, Hannah Bennett.